We are very familiar. We are very familiar ពួកយើងជិតស្និទ្ធគ្នាណាស់ពាក្យ familiar ហ្នឹងយើងអាចប្រែបានថាស្គាល់ស្និទ្ធស្នាលឬក៏ស្គាល់ច្បាស់ចឹងណា We have poor people. We have poor people ពួកយើងជួយអ្នកក្រីក្រ I pay the bill. I pay the bill ខ្ញុំបង់លុយ His dream came true. His dream came true ក្តីស្រមៃរបស់គាត់ក្លាយជាការពិត How did you make it? How did you make it? តើអ្នកធ្វើវាដូចម្ដេច Can you count to 10? Can you count to 10? តើអ្នកអាចរាប់ពី1ដល់10បានទេ I can play piano. I can play piano ខ្ញុំចេះលេង piano. She is a bratty girl. She is a bratty girl នាងជាស្រីស្អាតម្នាក់ It will soon dark. It will soon dark មេឃជិតងងឹតហើយ Please shut the door. Please shut the door សូមបិទទ្វារ You ate too much candy. You ate too much candy អ្នកញ៉ាំស្ករគ្រាប់ច្រើនពេក We watch a scary movie. We watch a scary movie ពួកយើងបានមើលរឿងរន្ធត់មួយ You must sit quietly. You must sit quietly អ្នកត្រូវតែអង្គុយដោយស្ងៀមស្ងាត់ I like pink color. I like pink color ខ្ញុំចូលចិត្តពណ៌ផ្កាឈូក She likes black color នាងចូលចិត្តពណ៌ខ្មៅ He wants to go home. He wants to go home គាត់ចង់ទៅផ្ទះ The soup is very hot. The soup is very hot ស៊ុបក្តៅណាស់ I am glad to be here. I am glad to be here ខ្ញុំរីករាយដែលបានមកទីនេះ Open the door please. Open the door please សូមបើកទ្វារ I have a twin sister. I have a twin sister ខ្ញុំមានប្អូនស្រីភ្លោះម្នាក់ Today is my birthday. Today is my birthday ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃកំណើតរបស់ខ្ញុំ He has a good friend. He has a good friend គាត់មានមិត្តល្អម្នាក់ Watch a rabbit hop. Watch a rabbit hop មើលទន្សាយលោត hop ហ្នឹងបានន័យលោតផ្លោតណា God dog will bite. God dog will bite ឆ្កែយាមនឹងខាំចង់សំដៅថាចេះឆ្កែដែលគេចិញ្ចឹមឲ្យយាមផ្ទះយាមកន្លែងអីចឹងគឺវាកាចវាអាចនឹងខាំ The rat is in the cage. The rat is in the cage កណ្ដុរនៅក្នុងទ្រុង I will mop the floor. I will mop the floor ខ្ញុំនឹងជូតសម្អាត mop នេះយើងប្រើសម្រាប់រុញដាក់ទឹកជូតចុះឡើងហ្នឹងគេហៅ mop She tries the car. She tries the car នាងបើកឡាន He gave his dog a bone. He gave his dog a bone គាត់ឲ្យឆ្អឹងមួយទៅឆ្កែគាត់ He has leather shoe. He has leather shoe គាត់មានស្បែកជើងស្បែក I love to read books. I love to read books ខ្ញុំចូលចិត្តអានសៀវភៅ I like reading books. I like reading books
ខ្ញុំចូលចិត្តអានសៀវភៅ He is typing documents He is typing document គាត់កំពុងវាយឯកសារវាយឯកសារយើងវាយអក្សរនៅលើកុំព្យូទ័រណាគេប្រើពាក្យ typing វាយឯកសារវាយអក្សរ I snap my finger I snap my finger ខ្ញុំផ្ទាត់ដៃរបស់ខ្ញុំ snap ហ្នឹងមានន័យអាគេផ្ទាត់សលេងយកដៃផ្ទាស់គ្នាធ្វើលឺផុសណាហ្នឹងគេប្រើពាក្យ snap The land was flooded The land was flooded ថាដីត្រូវបានជន់លិចដោយខេត្តពោធិ៍សាត់ឥឡូវហ្នឹងប៉ុងតាលិចចឹងគេប្រើ flood ជន់លិច I love spinach salad I love spinach salad ខ្ញុំចូលចិត្តសាឡាត់អេពីណា spinach ហ្នឹងអេពីណាប្រភេទបន្លែម្យ៉ាងពណ៌បៃតងស្តៀងទៅនឹងស្ពៃដែរ We eat lunch at noon We eat lunch at noon ពួកយើងញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់នៅពេលថ្ងៃ He owns a modern car He owns a modern car គាត់មានឡានទំនើបមួយ I need a bar of soap I need a bar of soap អាសាប៊ូដុំដុំហ្នឹងគឺគេប្រើពាក្យ bar ដែលថាយើងប្រើទឹកឯងយើងប្រើពាក្យ bottle of water អញ្ចឹងដល់ពេលសាប៊ូគេប្រើពាក្យ bar I need a bar of soap ខ្ញុំត្រូវការសាប៊ូមួយដុំ He lived a long life He lived a long life គាត់មានអាយុវែង